Kuv rov qab tuaj xuav kuv li npaim na. Cov mas ib tug lawm. Tus no dab tsi nej has? Ub, zoo nkauj them, yab dim tiag. Yoov muab noj tas. Yoov tes. Tus no mas yog yus tsis pom mas muab kws tuag xwb tus no. Txoj hlua zoo no na. Yoov mas thiaj phem, tsis hlub tiag tiag. Ua tsis tau cas li los. Koj tsis muab mas koj tsis ceev faj mas tom tes mas xab heev. Tom tsis tau tiag. Tsis thais noj qes txog qeb tus no. Coj mus yug mas tau hauj lwm tshaj. Tus ko ntub tas. Ub, tau muab tau lawm. Hnav no mas txog ko taw. Qai daj ntub. Yoov tes qai tas nej saib. Mas txog ko taw mas twb tsis, ko taw lam lwj xwb. Mas txog ko taw xwb twb nti tsis tau, koj tsis tuav txuag txuag koj tsis muab txo xwb. Thaum no tsis muaj xwm thaum no. Txav nyob peb hnub ntxoov lawm tas. Ub, yoov siab phem, yus twb tsis tau tuag, yoov twb tuaj ntawm qai, yoov. Lawv tias yoov mos ntsuab, yoov mos ntsuab no, ntshe tej yam kws lwj noj xwb, siab phem tiag tiag. Nas twb tsis tau tuag los muab nas noj, nas ntawm qai tas, nej saib nas ko taw xwb mos. Qai xwb no. Qai yoov xwb os. Yog thaum no, yog thaum kws tuam ces tau ne, mas tuam ces tau. Dai dai twb dai dai tuag. Nas ncuav xov, nej teb chaws nej hu li cas, tus no peb hu nas ncuav xov no. Es niam txiv thais noj qais txom qev xwb. Ua tsuab tsuab tes tsuab tes tsuab tes. Muab yus cim kav muab ne. Muab tes. Yus muab ntes.